Mae heddi i ddangos cefnogaeth a i dangos fel cymuned wledig bod ni ddim o blaid yr SFS a'r sefyllfa fel mae mameth yn ar hyn o bryd rhwng yr NVZ a'r TV. Mae heddi i dangos gwrthwynebiad yn erbyn y Sustainable Farming Scheme sydd gyda ffermwyr Cymru. Mae'n mynd i cael effaith negyddol iawn ar economi a methyddol Cymru. Hoffen i weld yr elfen o 10% coed yn newid a 10% habitat sy'n gwneud 20% o holl i'r bob ffarm sydd yn swm am broses. Os bydde ti'n gofyn hynny i unrhyw busnes arall, maen nhw'n colli 10% o'i cwsmeriaid gyda, mae fe'n adio lan yn lot fawr. Y rhaid mwyaf sy'n gwneud diolch ar hyn ydy iechyd meddwl, TV, yr SFS a'r NVZ. Mae hyn gyd yn rhestr y bethau mae Llywodraeth yn dod fyny yn gwybod TV yn ongoing ers blynyddoedd maith. Os eith y cynlluniau ymlaen fel maen nhw yn cael eu cynnig nawr, yn meddwl fydd nifer fawr o ffermydd yn colli swyddi a fydden nhw'n mynd i'r wal. Felly fydd y cymuned wledig ar chwal. Ond hefyd mae yna ynghlwm gyda TB a NVZ. Mae wir yn gael effaith enfawr ar y sector yma.